fáilte roimh, tá muid an seo i Londain tá méid tuairt cuairte ar griffar, tá méid fécint ar an urlár Rebecca ar an talamh. Yeah, so tá mé i Londain an deir seachtaine ag tuairt cuairte ar griffar atá an seollam, tá méid fannach léithí agus tá muid go le bualadh le grathar inis i lár na cathrach tá muid go le gcóir loan. Tá an bhirt acu ina gcónaí an seo sa cathair agus tá mbeadh seo don deir seachtaine agus is omhan lom bheith sa cathair. So an plán an lá nniuúna gol i gcóir loan agus an sin beagmid ag gol ag déanamh píosa beag siopadóireachta. So fannig í lom. Tá an bhílean aimseagan, díorcan acu le King's Cross an seo, agus cosúil go bhfuil scúine an. Lón mór blasta an seo in King's Cross, agsúil go mór leis an salaid seo, sicín, cáis, agus an sin lismícart an ach chuma ionfach blasta ar, agsúil go mór leis. Bon appétit gach duine. Táid tar éis lón mór blasta a bheith agan, agus inis táid i gcóil I dro Shráid Oxford chun na siopaí gáil agus pí siopadóireachta a dhéanamh. Tá mé lán go béal ní an loan ach ré leis an siopadóireachta a dhéanamh. Táid Coimid Rebecca ríist? Cén stáisiún? King. Ach inis Coimid. Táid in King's Cross, agus ag gcóil ar an lína Victoria go Oxford Circus. So Rebecca, cad é an rud is éasca faoi, ar cad é an rud is fearna faoi Connie mar Táistó. Muíonn Rebecca go si faoi brún ar an taisteéis. An éasca mai hir. An rudí le déanamh. Go agus bhín an atmosfér go hálan freisin ach bhíon. Siopadóireachta to Oxford Street, Oxford Circus, agus táid a golas teach inis go Top Shop. Teach lom Rebecca? Tá. Okay. So bhí sé churbáiste go trom an sin ar feadh píosa ach tá sé stoppan is agus tá sé tuair mar ríis buchas le dia. Tá an lá siopadóireachta beag nóir críicna is dhéing agus tá mé féin agus mo grifur ag gcóil I dro teach ar nar háirnis agus tá sé déanamh ag gola bhúidín ar dún faoi láthair. So agsúla go lán agus dinner blast of agan. Trish Lone during 3 euro click go hen Rebecca. Ní lucras ar na curbe ach arinos. Sinna dhéantar nuair táúir léanta sira. It's githes mar sin. Táid Coleman inis Rebecca. Piccadilly Circus. Táspáin fi mé díobh iad é. Beagnas. So bhí sé an gnóach go gcónaí. Cad bhíon ar siúlann seo Rebecca? Seo ná sin na ceoldramaí ar siúlanna. Erica na theatres ag mar sin de? Yeah, sin é, sin. Bhín dramaí ar fad ar siúlann seo. Is féchar seo an scáilán mór Piccadilly Circus.
ish. Sa tuberíist, mé féin agus Baxter. Hello, Baxter. I said hello. No, Dane, I'm the nasty. Shin the Jersey. Leon Shach me. Leon Shach. Leon Shach me. And you're some more mechanics in the shop you knew. Can you make all pair of Jabrogi? Anava, my who? Has he sauce the lesson made the canic too? Tá mai anna sásta. My who? Canig me Ganzi. Agus. You're kind of main rodella. He's book smidge freshen. After me sauce to avocado lesson galleon show. Ar súbhnas an seo ar an tolig ag fanachtar dhéon ar an seo. Nas tá tú Rebecca? Tá ochras arm. An bhfuil? Ní dáil am go bhfuil an bhfuil? Níl. Ní ochras ar mac airad. Bhí snacks de gachais agan an seo. Agus glínín beag Prosecco freshen, so bhí sé sin go deas. Agus dúirc ag fanachtar an gin ar an ish, agus Nílas go mún plán aga ní sin, go leis go dí de jacksan sin is dócha. Imagine ma carja an lá dearnach domsa an seo ag gahar Londain. Tá sé pí beag níos fuór imagine. Agus tá mé réile gol tá má bhála ag gur fuór an seo. Tá me gol le góir loan. Tá Jorag teachtas mahúlian seo. Tá ítach fuór. Oops. Yeah, so tá me gol le góir loan in Milan in Knightsbridge. Din roasta. So yeah, tá me gol an sin chun dinner a bheith agan le chéile an trúragan. Agus an sin tá mé gol don train ras go Gatwick agus beag mé ras mar le clia tróna.